Sudah seminggu lebih pilek sama batuk nggak sembuh-sembuh, akhirnya periksa juga di klinik USM. Periksa di sini gratis ya, untuk karyawan dan mahasiswa USM gratis, nggak bayar sama sekali, dan juga buka 24 jam. Klinik untuk dokter umum atau dokter gigi juga ada di sini. Oke, sudah diperiksa, sudah dapat obat. Semoga ndang sembuh, amin. Ya begitu tadi periksa lagi dengan klinik ya, di awalnya seminggu guys, awalnya saya enak berfungsi, akhirnya periksa juga, terus ya dikasih obat, semoga ndang sembuh. Oke, gitu aja hari ini, sampai jumpa.